Taldok Romoi kwrwi Rega ni Samung Abohaikheno kami Amchaini Lukurok Jungjalo kwlaijak Tangshalo Samung West Gobindobari Thalsora Romoi Ruwajaparate gana gini Amchaino berai nainani thangui Abohaikokno saka LP Jitendra Choudhury Ashalo LP Jitendra Choudhury no karibo manchaka MLA Sudirai Burman MLA Ramudas Noyan Sarkar tei Shailendra Nath no khobui kubun ojamarok Abohaikheno kokthum thumnai rok bai kok sanani thangai LP Jitendra Choudhury saka Amchai roko kisasuk buri rok malaria tei dalbidal hamia bemar manjagui thika hwnui Abohai Jungjalo kwlaijak Lukurok ni phasing mungsana harmung kwrwi hini saka LP Jitendra Choudhury 18-19 rogo itu tabok orobo haino tai kubun jaga hai Rega Samung kwrwi hok khatang ne rok kuno chuba chumania tai bhatabo khub regular kwrwi oronibo Bangladesh thangoi gandhi thumnani tai kubun jaga thangoi rangajini mathan tongo nogo solarok saraibo sakusi jottono thangoi no maikri yongka Chini Tripura hasteni Chini je Tripura Amchaini tabung অবস্থা Bureau Report Chini Khorang